Anúnsiu públiku. Liuhusi biban ida-ne'e, Ministériu Turizmu no Ambiente hakarak anúnsiu ba públiku kona-ba kompetisaun konservasaun ambientál ba Eskola Verde no apresiasaun ba Prémiu Habali Ambiente ho tema Eskola Verde nu'udar dalan ida hodi eduka no konsiensializa ita-nia futuru jerasaun ba ambiente no promove jestaun lixu nu'udar prátika ne'ebé aplikavel no sustentável. Kompetisaun refere sei fó oportunidade ba grupu no pesoál ne'ebé mak servisu hodi halo atividade iha área konservasaun no protesaun ambiente. Liuhusi kompetisaun ne'e enkoraja partisipante atu hala'o asaun konkretu hodi hamoos lixu hodi redús poluisaun plástiku, kuda ai-oan atu kombate dezertifikasaun no ajuda rekupera floresta, resiklajen atu hamenus lixu. Objetivu atividade ida-ne'e hodi fanu partisipante sira bele aprende no komprende kle'an liután oinsá atu dezenvolve inovasaun no kreatividade hodi haburas espíritu responsabilidade hodi proteje no konserva ambientál ba dezenvolvimentu sustentável. Atu hetan informasaun hodi kompleta rekerimentu kompetisaun no apresiasaun ne'ebé klaru, bele hakat direta mai edifísiu Ministériu Turizmu no Ambiente, Diresaun Jerál Ambiente no bele kontaktu mai númeru ne'ebé mensiona iha kraik. Fatin edifísiu do Fomento, Rua de Dom Boaventura, númeru 16, Mandarin, Dili. Email dg.environment25@gmail.com. Númeru telefone 77955577 ou 76308037. Mak ne'e de'it ba ita-boot sira-nia atensaun no kolaborasaun, ami hato'o obrigadu wa'in.